Dir Dammen, Dir Hären, léif Frënn, mir als adr, mir sinn der Meenung, datt déi bishereg Erweiderungsprozesser vun der Unioun wesentlech dozou bäigedroen hunn, datt eng nei Friedensuerdnung an Europa entstanen ass. Elo stelle mir eis Froen, jiddweree stellt sech Froen, Wéi geet dat elo weider? Wéi grouss soll Europa ginn? A welchem Ëmfang sollen déi europäesch Grenzen erweitert ginn? Ass dëst diffus Monstergebilde vu 27 Staate mat enger hallwer Milliard Awunner, ass dat nach fäeg fir politesch Prozesser oder Entscheedungen ze treffen? Lo ginn et nach Politiker, déi soen, et missten nach aner Länner opgeholl ginn, wéi Wäissrussland, d'Kaukasusrepublik vu Georgien, d'Ukraine an d'Türkei. D'adr ass entscheede géint de Bäitrëtt vun der Türkei an der Europäescher Unioun, net well mer géint d'Tierke sinn, géint d'Leit vun der Türkei, nee, mee mer mengen, datt dëse Bäitrëtt dat politescht, dat institutionell a kulturell Equiliber vun der Europäescher Unioun ganz staark géif stéieren. Mär sinn eis awer bewosst, datt d'Türkei eng ganz grouss Roll an Europa gespillt huet, an dofir menge mir, datt mer d'Türkei associéiere mussen, an dofir si mer dofir, datt mer, mir soen, datt Ankara verschidde Grondfuerderunge muss respektéieren, wéi zum Beispill d'Recht vun der Fraen, militäresch vun der Besatzung vun Nordzypern opginn. Dann eréischt si mer bereet, mat der Türkei iwwer bilateral Relatiounen ze schwätzen. Fir de jëtzegen Zeitpunkt huet d'ADR souwisou ganz staark Bedenken, wat d'EU-Erweiterung ugeet. Viru 5 Joer ass eng ganz grouss Osterweiterung geschitt, an do menge mir, dass d'Europäesch Unioun dëst nach net ganz verdaut hunn. Déi finanziell, déi sozial an déi wirtschaftlech Folgewierkunge vun dëser Osterweiterung sinn nach net zur Genüge beduecht ginn, esou datt mir nach haut dat verschaffe mussen. Soulaang d'EU hir Hausaufgaben net richteg erleedegt huet, soulaang misst d'EU verzichten, fir iergend en anert Land an d'EU opzehuelen. Trotzdeem si mer awer net dergéint, fir solch Länner wéi d'Schwäiz, wéi Norwegen a wéi Island, déi eis an eisem sozialen, wirtschaftlechen a kulturelle Gefüge an an där Entwécklung eis gläichen, fir déi opzehuelen. Da léif Frënn, 27 Staaten, eng hallef Milliard Awunner, dat alles regéiert vun enger Zentralstell vu Bréissel. Mir als adr, mir si fir een Europa fir d'Natiounen a mir sinn der Meenung, dass och déi ganz kleng Länner eppes mussen ze soen hunn, och Lëtzebuerg. Ech soen lech Merci.